Nagaland laga rail network te aro ekta major development ahishe, aro etu tu North East Frontier Railway pra Naharlagun to Guwahati Donyi Polo Express Shokhuvi Railway Station te extend kura Friday din flag off kurishe. Arunachal laga Naharlagun aro Assam laga sheher Guwahati ke jura express passenger train itia to Nagaland logote bi direct juribo, kintu train number 15817 aro 15815, 15818 to Naharlagun pra Shokhuvi te hodai aha ja kuribo. Friday te Shokhuvi busti te NFR pra etu service to Chief Minister Rio, Railways, Transport, Civil Aviation and Land Resource Minister P Paiwang Konyak, Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi, Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak, Public Health Engineering Department Minister Jacob Zhimomi aro NFR laga top officials khan laga samne te khulai dishe. CM Rio pra flag off ceremony te kotha patia samne te janaishe, etu din tu Nagaland nimite ekta historic day ase, aro Nagaland te 100 saal piche te second railway terminal passenger service pai ase. Rio pra koishe, etu railway line khula pra Nagaland laga economy te bishi faida aro bhal anibo, aro neighboring North East states khan laga hat pra bi bishi labh pai jabo. Rio pra NFR laga officials, engineers aro staff khan ke Naga manu laga sapna pura kuri dia nimite khushi janaishe, aro Rio pra bi koishe, desh laga vision aro bhabna to Nagaland te bi puncha karan mon khushi ase. Aro etu tu Nagaland to khali mainland nohoi kena South East logote bi connect kuribole paribo koishe. Program te NFR laga chairman Anuj Gupta pra koishe, etu station te health centers bi khulibo aro stations khan sab te food court aro kishim kishim facilities khan thakibo. And I have immense pleasure to be a part of the history of railways. And as today we inaugurate and launch the passenger services on this Dhansiri to Shokhuvi, the first phase, I want to congratulate the North Eastern Frontier Railways, the officers, engineers, and the staffs for making our dream comes true. I know you had a lot of challenges in acquiring land, and we are diverted from Dhansiri. Otherwise, it could have been finished long time back. But it is never too late, and we are glad that the railway ministry and the official and staff are determined to see that the Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.